Hello, muntin gamtin a um, adeh a sopi Janglal, khohsah a khut hin lhang ho, nabonchauvin kangailut nau salam kahin bol uve, chule khut hin lhang ding ho jouse jong avelin salam kahin bol uve. Phat masa chun Boining le aloi ho, Boining le aloi ho Singapore a pat a, Boining le aloi ho in hiche sopi Janglal alolbohna operation bol a lahdoh ding kitina, hiche YouTube channel, i channel uva kona ana mu chun, sum ana dong khom uvin, hia chun 10,176 ti chu ana sep khom un, chuchu hin thot in, Pu Janglal Khongsai in a kaum laitah a hiche chu kamu ahin. Hia chun ken jong apat tah chun video kasem in kipa thu jong kahin sei tan. Tuchung hin Singapore a um ho hin nasatah in, ipi ham, ngailutna anei uvin chule khotlhanna anei u hi kipapi aum lheh jengin, gamdang mundang a jong hin eimi umlouna behseh hi umlou ahin. Tekah in Bangalore a jong i um diu ahin, Delhi a jong i um diu ahin, muntin gamtin a hi Kuki chate i umlounau behseh hi umlou ahin a. Hia hin, adeh in tuchung a hin sopi Janglal Khongsai hin gelkhoh ahi, tuchan a hi kati ahi, maban a jong chu lunggel nalai jong um maithei na. Hijongle tutu dinmun a dinga gampam a um ho lah a lunghin gel Singapore ho nahiuvin. Amasa Boining le aloi hon ana sei khom u gu hilouvin, tuchun ka phone na kaga vet ahile, Ngailut Lom kiti jong hi Singapore a um dan u ahi. Ngailut Lom kiti ho jong chun khut ana lhang kit uvin, hiche chu khut ana lhan jat u chu, hiche chu ajou le hin sei tange. Mi het a um hi, hinge genthei hahsatna tamtah kana toh uve kiti mai le, lasahna a, abang komin, hiche langa chu eiin jong igel a, akhoh le bhara jong hung kigonpi na ta iti le, ihung kile lang le imacha ihung kigonpi lou phat teng chule, boina lamkah a tuna, ahilou le kenga lam hin jotna thu ho jong chu sopi Janglal toh kahin sei lhonin. Hiti gentheina jat chom chom ana kitoh vangin, keiho mi het a um ho hi kavangphat kit nau khat chu, hitobanga hi nam mipite kin a ana kikimangcha ahi toh lhonin, dammo veisetna neo khat akitoh jongle, chea hin nam mipite ho gelkhohna kachang uvin, hiche hi kavangphat nau hi mai ahi. Hiti hin langkhat a seiyin, tuchung jong hi sopi Janglal Khongsai alolboh chu aman jong sum le pai dinmun ahahsat jeh a jong hintin, phat hiti chan hi ana kiladoh lou. Aman jong thengtah a sei dingin ajachatpi lheh kiti le na, melse lheh, melse asah lheh, alahdoh nom lheh, aning kitalpi lheh khat chu ahin. Hijongle ama hina a, ana bol jou lou, ahilou le ana bol man lou hijongle, tun Pathen thilgon jong hintin kei kaga che le, hiti chun kahung kihoumat lhonin, loi le paite hon, Janglal Khongsai koma nache ding natiu. Kei jong chu masanga nache hijongle video kasem khah lou kaki-oimo a. Khatvei video kahin sem le, nahon, ei, kithopi ding ahi nan tiuva. Kei jong chun kahin gel khop a kahin gel a, Pathen thilgon dungjuiya tua hi ihung chan u le, hichan hi iphah u ahin. Hichea hin kakipah in, nam mite hon nei ngailu uvin, nangho program hoa kikimang jing ahi toh lhonin, nahon jong gelkhohna nei nei uvin. Hichea hin sopi Janglal chunga tunia chu kavet ahile, Ngailut Lom kiti hitobanga mun gamla tah, mun choma um Singapore a pat a Ngailut Lom hon sum ana thot pa chun, sopi Janglal chungchang thua video khat kisem le ong ti chu kalunga hung um ahi na. Hia chu kahin sem ahin, amaho Ngailut Lom hon ana sei khom u chu dangka 5,000 ahin. Hihin Singapore lama hon dangka 15,176 hi nan sepdoh uvin, iti jong kipa um hitam na. Kakipah lheh in chule, isopi pau Janglal Khongsai in jong tahsa damna ana nei ding hi Pathen jal a ikinep nau ahi. Hiche chu hintin sopite ho, alhasam khat ikihuto uva, hitia pan ilah khom u hi kei jong lunggil tah in kakipah in ahi. Hiche chu ahin, mi kimkhat in kamin jong nan jaosah lou ding ahi, kamin jong hin phongdoh kha nate tia thilpha bol jong chu aumin, hijongle ken record ahin amin u kajih cheh in na, sum le pai imu ho jong kan update jing ding ahin. Tunia jong chu Singapore te hon sum ana thot chu kavet le, katha hung nom in ahile, chea chu Pu Janglal a dingin atum tah in video khat kisem kit le tia chu kahin sem ahin. Tuchan hin amimal a sei dingin mimal a hin mi 90, mi 90 hin khut ilhang tauvin. Hiche mi 90 a kon hin khut ilhan uva sum imu ho jong hi kicheh tah a kajih hin. Mi 90 a pat a sum imu hi 39,530 le cheng 8 na. 39,530 le cheng 8 hi tutua hi inei u ahi. Hiche chu hin chule khut hin lhangdoh ho chunga kipa thu isei jing lai uvin, thil hi akidang khat khat, akikhel khat khat aum jin, kaga seidoh nom khat aumin, chuchu ipi ham tile, Satminlen kiti pa hin 330 le cheng 3 ahin tuh in, 333 na, ngailut vetsahna jong ahin, chang chu thanop um tah khat. 330 le cheng 3 ahin pen. Chule Ngamkhosei Baite kiti hin, Ngamkhosei Baite hin 100 le cheng 5 ahin tuh in, cheng 5 ahin jaosah in na. Kipa um in, hiti hin neokhat khat hi thil akikhel jep ho chu kahin tahlang ahin na. Chule tuchan hin amimal a mi 90 in ipehdoh nauva kona 39,000 lang inei nauva hin, kagel le ipi ham, doctor pa toh kakihouna chu kaga geldoh in. Doctor pa chun private ahi ahile, private ahi ding ahile, 50,000 ho kiging o ati in. 50,000 ho kiginna dinga chun thengtah a 50,000 ihung kigin ding ahile, aman 50,000 ti thu hin bed charge toh hin kagel dan ahi. 50 tina chun extra chun 60 ahiloule 70 beh chu kinei hen lang hile, private na ga kiat jing jongle ti chu kalunga hi kagel khat ahi. Ipi hijongle, kajinu koma chu kalunggel kaga sei ahile, nahon jong lunggel hin seikhom uvin lang comment a. Kajinu chun, ipi a ding thakhat hi thotho chu me. A ding thakhat ahi jeh chun, district a chun at tei ding, government district a chu atsah tei ding gong u hitin, sum aval jongle, ama le insung mite a dinga phachom khat ibolpeh thei u hi chu me. Private hi tantan lou le ati. Kei hin, hoiya, policy le a ding thakhat hijongle private chu hile, lungnop um jep chu me, ti hi kagel. Ahivanga chu isum u hin tah nailou. Atah lou vanga chu kei hin lunggel tamtah kanei man ahi na. Chea hin lung hin gel uvin lang sopite ho, tuchan hin mi 90 ho hin khut ahin lhangin. Nge hin 50 hin piloi jong aumin, kasei bangin, 100 le cheng 3 ti ho bang na. Hiti ho sum hin sepkhom aumin, ngailut jal a cheng 1 cheng 2 tokhom hoa kona hi, sopi Janglal hin, hitia chu alol a, amelsetna chu ahung kiladoh, adamna nei ding hi ikinepnau ahi toh lhonin. Tuchan hin, inam sunga dinga phat sot tah, nam mipite a dinga jaila hin oiya, i function u tamtah hin sunomtu, ihet khat u le, nampi a dinga chu melchih thei le mi het khat ahi toh lhonin, khut hin lhang nalai un lang chule, ama jong, isei bang uva, Pathen in phasah ahile, asum chu hung tam hen lang hile chun, in jong private a chu kilhut nom ahi, hijongle, kajinu sei jong chu ipi ti ham na, Kimi in, government a bol utin, cheng 1 cheng 2 amo jongle, ama le aji acha dinga, lha khat lha ni, ahiloule phat chomkhat beh ding jongle, angaichat u kichoh vai jong pha chu me ti ho. Chu kakihoulimna lhon ho jong chu, comment a, hitile ong, nagel lhon chu, najinu gel chu aphai, ahiloule nang gel aphai ti ho chu, nahon jong comment a hin sei uvin lang chule, khut hin lhang jing uvin, igel ahile, nam het khat hi ahi ti chan nam a dinga hung kimang ta, mi 90, mi 90 in khut hin lhang nalai u hi. Koiham khat nu lunggel kisei hen lang hile, mi khat cheh hin, inam sunga hi, a insun khat ahin, 50 nga kipe jongle Janglal Khongsai chu Delhi langa jong iga jen thei u hi ding. Hitabang ahi jeh in, sopite ho video ho jong share bol u hitin, sopi Janglal a dingin, pan hatah na la nalai ute, ti chu tipna kahin nei u ahin, chule tunia video isem lona u chu Singapore langa ho alunglen uvin, kipa ume, chule abana jong kigu jing nalai jong na um diu ahin, mo a, group thil ahung hi phat na chu phondoh lou ding kanop hi ale, kan phondoh ahin, kakipah in, alhung keiya navet jeh in kipa thu kasei in, comment a hin, kajinu sei chu pha am, kei sei chu pha am ti chu hin sei tauvin. Damsel a ikimuto kit uva, Pu Janglal Khongsai a dinga video thah in sem kit kah lai seuvin nabonchauvin, suntin chibai le jantin mangpha.